Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче пурӑнакансем СССР чемпионӗн Николай Чамеев спортмастерӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн старта тухрӗҫ. Ҫӗнӗ Чукалта ҫӑмӑл атлетика енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Алиса Александрова тӗплӗнрех. Пӑчӑрлӑ Пашьел, Карапай Шӑмӑршӑ, Кивӗ Чукал, Мишер Палтиел, Шӑмӑршӑ шкулӗсенче вӗренекенсем, вырӑнти депутатсем, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем. Пурӗ чупӑва 70 ытла ҫӑмӑл атлет хутшӑнчӗ. Пухӑннисене тӗрлӗ спорт тӗсӗнче ӑсталӑхне туптаса чемпион таран ӳснисем саламларӗҫ. Вӗсем ҫитӗнӳ патне ҫывхарас тесен мӗнле ӗҫлемеллине каласа кӑтартрӗҫ. Ентешӗ Николай Чамеев та СССР, Раҫҫей, Чӑваш Республикин ҫӑмӑл атлетика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑрӑм дистанцисене ҫӑмӑллӑн парӑнтарнӑ. Марафона та пӗрре мар хутшӑннӑ вӑл. Чи малтанах Николай Степановича тӗслӗх вырӑнне хурса калаҫрӗҫ спорт уявне килнисем. Ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленнине палӑртрӗҫ. Ятарласа паян ҫамрӑксем валли ӑмӑрту хатӗрленӗ. Вырӑнӗ кунта чаплӑ вырӑн, асамлӑ вырӑн тесе калама пулать. Кунта Пасна шывӗ пуҫланать. Ҫакӑнта инҫех мар ҫӑлсем уҫнӑ. Ҫӑлӗ питӗ тутлӑ шыв тапса тӑрать. Ҫак трассӑна та лайӑх хатӗрленӗ чупма кунта акӑ. Унта айлӑмӗсем те пур, сӑрчӗсем те пур. Ачасене чупмашкӑн питӗ ҫӑмӑл та и йывӑр та кунта. Мӗншӗн тесен хӑварх тӳрӗ вырӑн мар ку, стадион та мар. Но ҫапах та результатсене, вӑхӑтнесене питӗ лайӑх кӑтартрӗҫ хӑйсене. Кулленех чупма тухса сывлӑхне ҫирӗплетекенсем те, уҫӑ сывлӑшри тӗлпулура вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме шутланисем те старта хавхаланса тухрӗҫ. Дистанцие чи малтан парӑнтарнисене парнесемпе чысларӗҫ. Турнира йӗркелекенсем пӗрремӗш хутчен иртнӗ ӑмӑртӑвӑн малашлӑхӗ ырӑ пуласса шаннине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Иван Макеев.